හිතවතුන්, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. දසාකාර ජලනන්දන පිරිත් අතරින් ඉතා දුර්ලභ ජලනන්දන පිරිත්. මෙයින් ඔබට යම්කිසි කෙනෙක් කරන ලද අනවින විනාශ වෙනවා විනා යහපත් ආරක්ෂා කිසිවක් විනාශ නොවෙයි. දැන් අපි සියලු හදිහූනියම් නසන, සම්පත සැප ළඟා කරන ඒ දුර්ලභ ගණයේ ජලනන්දන පිරිතට සවන් දෙමු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro vīsati buddhā, ānubhāvo mahabbalā. Yakkhadevabrahmānaṃ vandito pūjito varo. Etesaṃ ānubhāvena sabbabhūtāni maddino. Catuvīsati tejena sabbavina vinassatu. Gotamo buddhatejena caṇḍālavina vinassatu. Sāriputtānubhāvena sabbavina vinassatu. Moggallānassa tejena caṇḍālasūniyaṃ nahi. Asītiṃ theratejena vina sabbesu aggini. Thero aṅgulimālena chinditu sabbasūniyaṃ. Caturāsītisahassena dhammakkhandhesu akkhaре. Sabbāni anubhavāni mama hatthe patiṭṭhitā. Etāni ānubhāvena sabbāni vina vinassatu. Asītisatasahassena dhammakkhandhena tejasā sabbacaṇḍālakammāni vinadosāni vinassatu. Devabrahmā ca buddhā ca dhammaṃ saṅghañca tejasā sabbāni aridosāni vinadosāni vinassatu. Ānandoti mahātheraṃ dhammabhaṇḍakamuttamaṃ ānandatheratejena nīcakulabandhanatejaṃ sambuddhassa tejena vinabandhanadayhatu. Tiṇṇaṃ ratanāno vinamantrāni vinassatu. Cattāro vīsati buddhā ānubhāvo mahabbalā. Yakkhadevabrahmānaṃ vandito pūjito varo. Etesaṃ ānubhāvena sabbabhūtānimandino. Catuvīsati tejena sabbavinā vinassatu. Gotamo buddhatejena caṇḍālavinā vinassatu. Sāriputtānubhāvena sabbavinā vinassatu. Moggallānassa tejena caṇḍālasūniyaṃ nahi. Asītiṃ theratejena vinasabbesu aggini. Thero aṅgulimālena chinditu sabbasūniyaṃ. Caturāsītisahassena dhammakkhandhesu akkare. Sabbāni anubhavāni mama hatthe patiṭṭhitā. Etāni ānubhāvena sabbāni vinā vinassatu. Asītisatasahassena dhammakkhandhena tejasā sabbacaṇḍālakammāni vinadosāni vinassatu. Deva brahmā ca buddhā ca dhammaṃ saṅghañca tejasā sabbāni aridosāni vinadosāni vinassatu. Ānandoti mahātheraṃ dhammabhaṇḍakamuttamaṃ ānandatheratejena nīcakulabandhanatejaṃ sambuddhassa tejena vinabandhanaḍḍhatu. Tiṇṇaṃ ratanāno vinamantrāni vinassatu. Cattāro vīsati buddhā ānubhāvo mahabbalā. Yakkhadevabrahmānaṃ vandito pūjito varo. Etesaṃ ānubhāvena sabbabhūtāni mandino. Catuvīsati tejena sabbavinā vinassatu. Gotamo buddhatejena caṇḍālavinā vinassatu. Sāriputtānubhāvena sabbavinā vinassatu. Moggallānassa tejena caṇḍālasūniyaṃ nahi. Asītiṃ theratejena vinasabbesu aggini. Thero aṅgulimālena chinditu sabbasūniyaṃ. Caturāsītisahassena dhammakkhandhesu akkharē sabbāni anubhavāni mama hatthe patiṭṭhitā. Etāni ānubhāvena sabbāni vinassatu. Asītisatasahassena dhammakkhandhena tejasā sabbacaṇḍālakammāni vinadosāni vinassatu. Devabrahmā ca buddhā ca dhammaṃ saṅghañca tejasā sabbāni aridosāni vinadosāni vinassatu. Ānandoti mahātheraṃ dhammabhaṇḍakamuttamaṃ ānandatheratejena nīcakulabandhanatejanaṃ sambuddhassa tejena vinabandhanadayhatu. Tiṇṇaṃ ratanāno vinamantrāni vinassatu. Cattāro vīsati buddhā ānubhāvo mahabbalā yakkhadevabrahmānaṃ vandito pūjito varo. Etesaṃ ānubhāvena sabbabhūtāni maddino catuvīsatitejena sabbavina vinassatu. Gotamo buddhatejena caṇḍālavina vinassatu. Sāriputtānubhāvena sabbavina vinassatu. Moggallānassa tejena caṇḍālasūniyaṃ nahi. Asītiṃ theratejena vina sabbesu aggini. Thero aṅgulimālena cindito sabbasūniyaṃ caturāsītisahassena dhammakkhandhesu akkharē sabbāni anubhavāni mama hatthe patiṭṭhitā. Etāni ānubhāvena sabbāni vina vinassatu. Asītisatasahassena dhammakkhandhena tejasā sabbacaṇḍālakammāni vinadosāni vinassatu. Devabrahmā ca buddhā ca dhammaṃ saṅghañca tejasā sabbāni aridosāni vinadosāni vinassatu. Ānandoti mahātheraṃ dhammabhaṇḍakamuttamaṃ, ānandatheratejena nīcakulabandhanatejanaṃ, sambuddhassa tejena vinabandhanadayhatu, tiṇṇaṃ ratanāno vinamantrāni vinassatu. Cattāro vīsati buddhā ānubhāvo mahabbalā, yakkhadevabrahmānaṃ vandito pūjito varo. Etesaṃ ānubhāvena sabbabhūtāni maddino, catuvīsati tejena sabbavina vinassatu. Gotamo buddhatejena caṇḍālavina vinassatu. Sāriputtānubhāvena sabbavina vinassatu. Moggallānassa tejena caṇḍālasūniyaṃ nahi. Asītiṃ theratejena vina sabbesu aggini. Thero aṅgulimālena chinditu sabbasūniyaṃ. Caturāsītisahassena dhammakkhandhesu akkhare, sabbāni anubhavāni mama hatthe patiṭṭhitā. Etāni ānubhāvena sabbāni vina vinassatu. Asītisatasahassena dhammakkhandhena tejasā, sabbacaṇḍālakammāni vinadosāni vinassatu. Devabrahmā ca buddhā ca dhammaṃ saṅghañca tejasā, sabbāni aridosāni vinadosāni vinassatu. Ānandoti mahātheraṃ dhammabhaṇḍakamuttamaṃ, ānandatheratejena nīcakulabandhanatejanaṃ, sambuddhassa tejena vinabandhanadayhatu, tiṇṇaṃ ratanāno vinamantrāni vinassatu. Cattāro vīsati buddhā ānubhāvo mahabbalā, yakkhadevabrahmānaṃ vandito pūjito varo. Etesaṃ ānubhāvena sabbabhūtāni maddino, Catuvīsati tejena sabbaviṇā vinassatu. Gotamo buddhatejena caṇḍālaviṇā vinassatu. Sāriputtānubhāvena sabbaviṇā vinassatu. Moggallānassa tejena caṇḍālasūniyaṃ nahi. Asītiṃ theratejena vinasabbesu aggini. Thero aṅgulimālena chinditu sabbasūniyaṃ. Caturāsītisahassena dhammakkhandhesu akkharehi. Sabbāni anubhavāni mama hatthe patiṭṭhitā. Etāni ānubhāvena sabbāni viṇā vinassatu. Asītisatasahassena dhammakkhandhena tejasā sabbacaṇḍālakammāni viṇādosāni vinassatu. Deva brahmā ca buddhā ca dhammaṃ saṅghañca tejasā sabbāni aridosāni viṇādosāni vinassatu. Ānandoti mahātheraṃ dhammabhaṇḍakamuttamaṃ ānandatheratejena nīcakulabandhanatejanaṃ sambuddhassa tejena viṇabandhanaḍayhatu. Tiṇṇaṃ ratanāno viṇamantrāni vinassatu. Cattāro vīsati buddhā ānubhāvo mahabbalā. Yakkhadevabrahmānaṃ vandito pūjito varo. Etesaṃ ānubhāvena sabbabhūtāni maddino. Catuvīsati tejena sabbaviṇā vinassatu. Gotamo buddhatejena caṇḍālaviṇā vinassatu. Sāriputtānubhāvena sabbaviṇā vinassatu. Moggallānassa tejena caṇḍālasūniyaṃ nahi. Asītiṃ theratejena viṇasabbesu aggini. Thero aṅgulimālena chinditu sabbasūniyaṃ. Caturāsītisahassena dhammak Dhammakkhandhesu akkharehi sabbāni anubhavāni mama hatthe patiṭṭhitā. Etāni ānubhāvena sabbāni vinassatu. Asītisatasahassena dhammakkhandhena tejasā sabbacaṇḍālakammāni vinadosāni vinassatu. Devabrahmā ca buddhā ca dhammaṃ saṅghañca tejasā sabbāni aridosāni vinadosāni vinassatu. Ānandoti mahātheraṃ dhammabhaṇḍakamuttamaṃ ānandatheratejena nīcakulabandhanatejanaṃ sambuddhassa tejena vinabandhanaḍḍhatu. Tiṇṇaṃ ratanāno vinamantrāni vinassatu. මේ දුර්ලභ ජලනන්දන පිරිතේ ආනුභාවයෙන් ඔබට හෝ ඔබ නිවසට හෝ නිවැසියෙකුට හෝ යම්කිසි හදිහූනියම් බන්ධන වෙයි නම්, මේ ජලනන්දන පිරිතේ ආනුභාවයෙන් සුණු විසුණු ඒවා, ඔබට සර්ව ආරක්ෂාව සැලසේවා.